Vawizan Pathienin hun ṭha a mi hei pek nawk a. A tho nawkna ni thienghlim tak vawisun a min hmangtir khela zan hun a haia a thu le hla haia inpawl tlangna nei thei nawk dingin a mi hei siem a. Chu zara chun ei Pathien kuoma a hmasain lawmthu ei hril ni raw se. Vawizan hun khawm hin eini lai inpakna hla a rawngbawltu ding nunghak Grace Ramhlunmawi a um a. Hla hun hmasa tieng le hun tawp tieng panga inpakna hla inhlanna nei a ta. Pathien thu ngaithlakna ei nei bawk ding a nih. Hun hmasa taka Pathien kuoma hnina ṭawngṭaina hun hmangin lo hei kun ei tih. Lalpa kan Pathien, hun ṭha hun lawmum tak el i mi pek nawk a. Vawizan huna hin rawngbawlna kawthai mi hawng pek nawkin, i thu le hla haia rawngbawl tlang thei dinga i mi hei siem nawk hi ropui le lawmum kan tia lawmthu kan hril che. Vawizan huna kan rawngbawlna hai, Lalpa, nangin lunginsiet takin mi umpuiin mi ṭhangpui dingin kan hung ngen che a. In tienga ngaithlatuhai khawm Lalpa, nangin i thlarauva pawl thar dingin kan hung ngen che a nih. I thu le hla vawizan huna nangma ropuina dinga inhlan suoka um dinghai hi nangin Lalpa hmangruoa mi hmang pek dingin kan hung hni bawk che a nih. Kan hun a bula inthoka tawp chena mi ṭhuoi dingin sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Ei hun hmasa tieng nunghak Grace Ramhlunmawiin hla, inpakna hla inhlanna mi nei pek a ta. Pathien thu hril zoa hun tawpa pakhat a min hlan pek nawk ding a nih. Grace Ramhlunmawi hei fiel ei tih. Thuthlung thar ram van thumna ram letling hringnun ram chu a ram leilung a lo indang ta ngei. Lal par tlan a leng lai ni par anga a hung ṭuoiin, chi tam tak thla dingin Lal run ka suoksan. Aw chu ram leilunga chun mani hmasielna ram a ni naw. I hringnun lawmna chu i unau inhlan la, hring lukhum khum la, i unau Lal lukhum inhlan lem rawh. Aw chu rama chenghai chun hmangaina chau hmasuonin, an ring rethei hausa an dang ta naw. Rinum harsatna hnuoia sandamna sinthawin, sanhai damna dingin ṭun zai kan rel. Aw chu ram leilunga chun mani hmasielna ram a ni naw. I hringnun lawmna chu i unau inhlan la, hring lukhum khum la, i unau Lal lukhum inhlan lem rawh. Hringna thing Lalpa phunhai, ei nunin en chieng ei tiu, ei buk hlima retheihai an chawl dam am? I ra an sang taluo chun ṭam sawl le chauhaiin, fa phak naw nihai hnuoi hrutin ra rawh. Aw chu ram leilunga chun mani hmasielna ram a ni naw. I hringnun lawmna chu i unau inhlan la, hring lukhum khum la, i unau Lal lukhum inhlan lem rawh. Ka damsan chu hi a nih, harsatna thlipui hrangin a nuoi vel hring mihai san. Hringnun lawmna chu i unau inhlan la, hring lukhum khum la, i unau lal lukhum inhlan lem rawh. Hringna thing Lalpa phunhai ei nunin en chieng ei tiu, ei buk hlima retheihai an chawl dam am? I ra an sang taluo chun ṭam sawl le chauhaiin, fa phak naw nihai hnuoi hrutin ra rawh. Aw chu ram leilunga chun mani hmasielna ram a ni nawh. I hringnun lawmna chu i unau inhlan la, hring lukhum khum la, i unau lal lukhum inhlan lem rawh. Ka damsan chu hi a nih, harsatna thlipui hrangin a nuoi vel hring mihai san suok dingin. Suokna remchang tam sienkhawm, sun lam siem thei lo ding, a aia ngil dingin a mi ring ta. Aw chu ram leilunga chun mani hmasielna ram a ni nawh. I hringnun lawmna chu i unau inhlan la, hring lukhum khum la, i unau lal lukhum inhlan lem rawh. Lalpa ropui tak raw se. Vawizana ei innghatna ding Pathien thu ei suklang nghal ei tih. Ruthi bung 3-na chang 17 le 18-na. Ruthi bung 3-na chang 17 le 18-na. Pathien thu tiemin ngaithlang ei tih. Hi barli efa 6 hi a mi pek a, i tarpinu kuoma chun kut ruokin fe der naw rawh a mi ti a nih, a ta. Chun ama chun, ka naunu, ieng angin am thil a hung um ding ti i hriet hma chun um el rawh. Vawisun nia hi thil hi a thaw zo hma khat chun ama chu a to el awm si naw a, a ta. Pathien a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Vawizan huna hin ei inpawl tlangna dinga hin thupui dinga ka hei dit chu, ama chu a to el awm si naw a, ti hi a nih. Ringtu nuna hin Pathien hi a to veng veng chang um hlak damin a um a. Harsatna hmuna Pathien ei biek a, ei ko a, a mi tosan a, a re tlawk tlawk chang khawm a um hlak a. Ṭawngṭaiin ei kun a, voi tam tak ei ṭawngṭai a, ei ṭawngṭainahai khawm dawnin a um naw chang khawm a um hlak a nih. Pathien hi a um ta naw ning a ti aw tina lungril neia mi tam tak khawsa khawm le ngaituona nei khawm ei lo um el thei a nih. Amiruokchu ama ringtuhai kuoma chun Pathien hi a to sawng ngai naw a, an lar nawk hlak a, a biek nawk hlak a, a dawn nawk hlak a nih ti hi ei Pathien thuin ei hei hmu a nih. Ruthi hringnuna khawm hin chieng takin hmu theiin a um a. Ruthi bung 1-na inthawkin ei hei tiem chun, Elimelek le a sunghai chu Bethlehem-a ṭam a tla leiin Moab tieng an fe a. Bethlehem an khawsakna hmuna chun ṭam a tla a, Moab tieng fak ding zawngin an insawn ta a. Chutaka chun an sungkuoin Moab tieng an inpem a, an insawn hnung chun Elimelek chu Moab rama a thi a. A nauhai pahni, Malon le Kilion khawm Moab rama chun an thi ve ve ta a. An imaksan chu a nuhmei Naomi le A mohai Ruthi le Orpa an maksan a. Annihai chu Moab rama chun an pasalhai thi hnungin an khawsa a nih ti a chanchin ei hei tiem chun Ruthi zieka hin hmu dingin a um a nih. Amiruokchu chu laia chun Ruthi chanchin ei hei tiem suk pei, ei hei en pei chun Moab rama inthokin Bethlehem tieng a tarpinu Naomi chu hung zui kirin, a tawpa chun Pathienin unau ṭha, laibung ṭha, pasal ṭha tak el a pek a. Chutaka inthok chun sungkuo thluse ta, se ta, pasal boa um ta, sun ding nei ta lohai chu Pathienin sun thar a pek a, sungkuo thar a pek a, laibung thar a pek nawk a nih. Ruthi a inthokin Elimelek sun a tlahai an hung inṭan nawk thu ei hei hmu a nih. Chuleiin hi lai thu hi ei hei en chun Pathien to ṭawk ṭawk loa siem theitu chu eini ringtuhai hi ei ni ti hi a chieng em em el a nih. Pathien chu iengtik lai khawmin ringtuhai ta dingin inhawng sain a um a, inpei sain a um a, dawn dingin an pei sa zingin a um a, to lo dingin a um sa zingin a um a. Amiruokchu ringtuhai hin iengtin am Pathien chu to ṭawk ṭawkin siem naw ngei ta, inchangtir thei ei ta, Pathien chu eini mi dawn thei dingin iengtin am inkhawsatir ei ta ti hi a poimaw em em. Ringtuhaiin Pathien hi to ṭawk ṭawk lovin ei siem thei a nih. Ei hringnuna nakie le Pathien hi to veng veng a ta, ei dam sung niin to sawng a tih ti hi inlau um tak zet a nih. Pathien rawl hriet ding a um ta naw huna, nang le keiin Pathien rawl ei, Pathien ei ko, ei ko a hmel hmu ta lo le, a rawl hre ta lova Pathien to ṭawk ṭawk ta ei nuna ei hriet phat chun, ieng lei am a ni aw ti hi ei inngaituona hmasa tak le inngaituo vatna dinga thil ṭha a nih. Kotu chu Pathienin a dawn hlak a, zawngtu chun Pathien a hmu hlak a, beiseitu chu Pathienin an hlawtlingtir hlak a nih. Chuong lai zing chun an le eini tieng panga ieng leia to hlak am ning a ta? Ei Pathien thu chun ama chu a to el awm si naw a ti hi ei hmu si a. Chuleiin nang le keiin Pathien to lova ei siem theina ding, a um theina ding chun mawphurna ei nei a nih ti hi ei hriet dinga ṭha a nih. Amiruokchu chu laia chun dawn tlak, hmu tlak le inhlawtling tlingtir tlakin nang le kei ringtuhai hi ei um am aw tiin nun insut zing hi a poimaw tak zetin an lang. Bethlehem ti chu bei in tina a ni a. Bei ina chun ṭam a tla a, Moab tieng Elimelek le a sunghai chu an fe a. Bethlehem bei in ṭam a tla a nih ti hi Ruthi zieka hin chieng takin hmu theiin a um a nih. Ringtu nuna khawm hin ṭam a tla thei a nih. Ringtu nuna khawm hin fak ding nei lova ringtu nun ei hmang chang a um thei a nih. Ringtu nuna khawm hin Pathien hi a lo to thei a ni nawm ti hi hriet theiin a um a nih. Amiruokchu chu laia chun ei hril ta ang khan, ringtu nuna, nang le keia nuna Pathien a to a, thlarau tieng panga ṭam a tlan ta chun nang le keiin ei mawphurna ei hlen naw lei am a ni ding aw, ieng lei am ning a ta ti hi inngaituona dinga ṭha a nih. Pathien chu iengkim neitu a na, ama ringtuhai tlasam lova siem hlaktu, ama ringtuhai an mamaw huna ṭhangpui hlaktu, ama ringtuhai humhim hlaka veng hlaktu Pathien, eini tieng a to veng venga a hmel hmu ding um ta naw phat chun nang le kei ei infi vat vat, ei insut vat vat hi a ṭul tak zet a nih. Bethlehem bei ina chun fak ding, ṭam a tla a, fak ding a um ta naw leiin Moab tieng Elimelek le a sunghai chu fak ding zawngin fe hai sienla khawm, bei ina maksana milim pathien biekna hmun Moab tienga fe an ni tlat leiin sawt an dei su chuong naw a. Ruthi ziek ei en chun kum 10 sung an khawsa a nih, Moab rama khan. Nang le keiin Pathien maksana, beiin Pathien maksana, fak ding mi pe hlaktu le mi chawm hlaktu Pathien maksana, ei thlarau mi sukhlim hlaktu le inṭhangdung dinga mi siem hlaktu Pathien maksana, khawvel tieng panga fak ding ei zawng hun hun chu sawt ei dei naw ding a nih ti hi chieng takin an lang a nih. Ni dang angin Pathien ei lo biek pawp ta naw leiin amanih, fak ding thlarau tieng panga ei lo nei ta naw leia, fak ding zawnga Pathien fesantuhai hrim hrim chu an chan a sie a nih. A san chu iem a na ei ti chun, Elimelek le a sunghai chanchin a inthawk khawm khan chieng takin hmu dingin a um. Moab rama chun Elimelek a thi a, ama chi thla hung umna ding a nau pasalhai pahni, Malon le Kilion hai khawm an hung thi ve ve a, chi thla bo derin an khawsa a nih. Nuhmei ruol ṭhal pathum Moab rama chun an thisan a. Eini khawm ringtuhai, hi lai thu hi ngaituo chet chet khawp a um a nih. Pathien maksana khawvel tieng ei damna ding ei zawnga ei tlan pha pha chu, ei innghatna amanih, ei sung tak amanih, hlawtlingna dinga ei ngai thil amanih, ei sutpui hi a chim ding a nih. Pathien maksantuhai chu, khawvel tieng panga tlansantuhai chun an sutpui hi Pathienin a ko kir nawkna dingin an chimtir hlak a nih. Chuleiin nang le keiin khawvel tienga ei innghatna amanih, taksa ram tienga ei innghatna amanih, Pathien ei maksan leia ei sutpui hi chim pal a tih ti hin lau um tak zet a nih. Ei sutpui a chim hma, ei innghatna tak a siet hma, ei innghatna tak le ei thlamuongna tak suksieta a um hma hin Pathien ei bel vat vat hi a poimaw. Chu hmuna chun Pathien chu a to el ngai naw a, a nauhai chu, ama ringtuhai chu a dawn lem hlak a nih. Naomi le a sunghai ta ding chun Moab rama dam khawsuokna ding a um ta naw a. Bethlehem-a bawk tho dam khawsuokna ding a um a nih ti a hriet a. A laibung le u le nauhai khawsakna rama kir nawk chu Naomi-in a lungril ta a. A khata kir dingin an siem ta a. A mohai pahni chu Moab mi an ni leiin chutaka chun um sawng el a, pasal dang neia khawsa el ding khawmin an tlai el an ta. Chuong lai chun Orpa chun a tarpinu chu a fawp a, a fesan ta a. Ruthi ruok chun a tarpinu chu a chel tlat a. Hi lai thu hi khawvel tieng panga hei ngaituo chun Orpa hin a tarpinu a fawp a. A ngaina a, a hmangai a, a tlak hla a, a tarpinu chu a lunginsiet a nih, a ngaina a nih ti khawm hmu thei dingin a um a nih. Amiruokchu fawpa maksan nekin chel tlattu chu a dingchang lem a nih. Ringtu nuna ding khawmin a poimaw em em a nih. Bau chauva Pathien ringa, bau chauva Pathien inpaka, bau chauva Pathien ta dinga ṭhahnem ngaia, bau chauva Pathien ta dinga rawngbawltuhai nekin chel tlattuhai chu Pathienin a tosan ngai naw a nih. Chu chu hmuna chun ringtuhai Pathienin mi ṭhuoi lut a tum a nih, a nuom a nih. Ei bau chauvin amanih, nakie hin ei Pathien hi hmangaiin, ei bau chauvin amanih Pathien hi ringin lo zui pal ei tih, tiin lau um tak zet a nih. Bauva Pathien hmangaia, bauva ṭan ringawta, bauva a rawngbawl ringawta, bauva inthawk ringawta Pathien tieng panga inpek nekin ama chel tlattuhai chu Pathienin a tosan ngai naw a, an ta dingin thil ṭha a ruot pek nawk hlak a nih. Khawvela hin chatuon thil ding iengkhawm a um naw a. Khawvel thil hrim hrim chu sawt naw te sunga inhawitirna bak a um naw a, a tawp nawk el hlak a nih. Ei taksa le ei thlarau ta dingin dam khawsuokna chu Pathiena chau a um a nih. Pathien thu chau hi ei dam khawsuokna ding a nih. Chu Pathien thu, chu Pathien chu ei nei a nih. Chu Pathien chu a mi umpuitu a nih. Chu Pathien chu ringtuhai mi chenchil hlaktu le ei mamaw le ei ṭul ei poimaw mi pe hlaktu Pathien a nih. Vawizan huna hin chu Pathien chu intotir ṭawk ṭawk naw mei niu ti hi ringtuhai ka hei fiel thar cheu a nih. Ama ringtuhai chu Pathien hin a sawisak ngai nawh, a sawp inziel ngai nawh. Fimthawna dingin amani a maksan mei mei ngai nawh. A tlansan ngai naw a, a ensan el ngai nawh. Iengkhawm a tlawnin ringtuhai hi ei Pathienin a min tuortir hi a thil tum a ni naw ti hi ei hriet tlat nuom a um. A tlawnin tuor ei ti tiin la um tak zet a nih. Ei Pathien thil tum chu a tlawna ei tuor hi a thil tum a ni naw tawp el a nih. Thlarau damna dingin taksa natna dam Pathienin a mi pek hlak a. Ei thlarau a hrat theina dingin taksa tieng panga tlaksamna hmuna dam kal a min chawitir hlak a nih. Amiruokchu a tawpna ruok chu malsawmna a ni hlak. Naomi chu Makhata Bethlehem tienga kir nawk dinga a hei insiem chun, Ruthi chun mo a nina hre zingin ringum takin a tarpinu chu a chel a. A tarpinu chu Bethlehem tieng a zui kir ta a. Chutaka chun chan ṭhatna, malsawmna nasa takin Ruthi nuna a hung tlung a nih. Khawvel tieng panga tlaksamna amanih, harsatna amanih, taksa natna amanih, taksa tieng panga tlaksamna amanih a hung um chang, ei tuok chang hin Pathien tieng panga fak ei zawng a, Pathien tieng panga puor phur dinga kal ei pen pha pha chun Pathienin a malsawmnain a mi vur a, chu puor chu a min phurtir lem hlak a nih. Vawizan huna hin Pathien tieng panga puor phur dingin ringtuhai hi insiem ei tiu. Chuong ang mihai kuoma chun Pathien chu a to el ngai naw a, Pathien chun a dawn hlak a nih. Harsatna hmuna mi tam tak chu harsatna amanih ei tuok a. Eini tieng panga mimala thil harsa ei tuok a, lungngaina le beidongna le sawiselna ei tuok phat hin ei thlarau nun a chau el hlak a. Ei insung harsatna lei damin ei thlarau nun a suk chau el hlak a nih. Pathien ringtuhai chu anni tieng panga mani mimala amanih, mani insunga amanih harsatnain thlarau nun a chawkbuoi ve phak ngai nawh. Mi tam tak chu harsatna mimala an tuok lei damin khawvel tieng panga inhawina ding zawngin zu le sa hmuna dam an tlan lut a. Khawvel tieng panga hlimna ding zawng le insukthlamuongna ding zawngin an tlan hlak a nih. Amiruokchu an hmu chuong ngai nawh. Pathien chau hin a lo um a nih ti hi a chieng em em a nih. Sadrak, Mesak le Abednego, Daniel hai Babulon sala an um laia Pathien, milim pathien be naw naw, hrem ding, meipui chawk lai rapthlak taka tlak ding, pei lut ding, sakeibaknei puka tlak ding tia thusuok um lai khawm khan an Pathien chu an chel tlat a, an thaw pangngaiin an thaw a. Ringum takin Pathien an chelnaa chun sakeibaknei bauhai chu sukchip pekin an um a. Meipui rapthlak takin na em em, hrat em em chu dei dapin a siem pek a ni thu ei hei hmu a. Chu Pathien sakeibaknei puka inthawka sakeibaknei bau sukchip pektu Daniela Pathien, Sadrak, Mesak le Abednego hai Pathien, meipui chawk lai rapthlak taka inthawka sansuoktu Pathien, a la danglam naw a, vawisun ni chen hin chu Pathien chu ei Pathien a la ni zing a nih. Chu Pathien neituhai ei ni leiin vawizan huna khawm hin chu Pathien chu eini tieng panga thil a thaw a, a to ṭawk ṭawk nawna dingin ringtuhaiin ṭhang ei lak a, thaw ding poimaw ei nei a nih ti hi ei hriet tlat nuom a um. Eini tieng pang hi ei inenfel, ei insut rawp hi a poimaw tak zet a nih. Pathien cheltuhai chu Pathienin det lemin a lo chel kir lem hlak a. Chutaka inthawk chun tlukna amanih, sukbuoitu amanih, nun sukchautu ding laka inthawk khawmin Pathienin a chel tlat lem hlak a nih. Ruthi chun Moab rama a sung le kuo, a u le nau le a laibunghai maksan ngamin, a tarpinu Naomi chu a zui a, Bethlehem-a a fe ta a. Bethlehem-a a tlung chun, Pathienin a maksan ngamhai kha hre zingin, chu neka ṭha lem, laibung ṭha lem, unau ṭha lem, sungkuo ṭha lem an din pek a nih. Vawizan huna hin, ringtuhaiin, eini tieng panga Pathien a to ṭawk ṭawk nawna dingin, maksan ngam ei nei ve hi a ṭul a nih. Maksan ngam neiin Pathien ta dingin kal ei pen am? Pathien ta dingin ei hringnun ei inhlan am aw ti hi a poimaw tak zet. Ringum nawna dawkan awta ringum naw ding nek chun chu dawkan chu awt lo vel hi ringtuhai ta dinga ṭha a nih. Zu hmun hlimhlopna hmuna ei um leia, ruol le pai, suol thaw mi, thil ṭha naw thaw mi ei pawl leia, thil ṭha naw ei thaw el ding nek chun pawl lo vel kha ringtuhai ta dingin a lampui a nih. Inrukna remchang ei hmu leia ei inruk el ding nek chun a remchangna hmuna um naw kha ringtuhaiin ei thaw ding a nih. Maksan ngam ei neina peia hin Pathienin ei maksan ngam neka ropuiin malsawmna a min khum lem ding a nih. Suol buin maksantuhai chu Pathien buina Pathienin a ṭhuoi lut hlak a nih. Chuleiin vawizan huna hin ringtuhai, tisa tieng buin, thlarau tieng pang ni lo, Pathien i dit zawng ni lo, Pathien i theida zawng, thlarau le inkal tlat tisa tieng thil hrim hrim buin maksan, beiin maksan ngamtuhai chu Pathienin ama beiina, ama buina a ṭhuoi lut hlak a, fak seng lovin neitirin nun hlim le lawmin an khawsatir hlak a nih. Ieng huna khawm Pathienin a dawnin a tosan el ngai naw nih. Le hei hril zung zung ei tih. Ruthi chu Boaz kuoma fe dingin an siem ta a. A tarpinu le rirungna ṭha tak an nei a. A fe hmain, iem a thaw a ei ti chun, Ruthi bung 3-na chang 3-na khan hmuin a um a nih. Ruthi bung 3-na chang 3-na chun hieng hin a ziek a, chuongchun, insil la, sahriek innal la, i puon ṭha tak sil la, hrizawla chun zu fe rawh. Hrizawl chu Boaz a umna hmun a nih. Amiruokchu bu dam a fak a, a dawn zo hma kha chun a kuoma inhriettir der naw rawh. Bung 3-na chang 3-na khan a fe hmaa a thilthaw hmuin a um a. Thlarau malsawmna le Pathien mi dit le Pathien malsawmna le Pathien beiina ṭhuoi lut ei ni theina ding chun ringtuhai ei fe hmain insilfai a poimaw a. Sahriek innal a ṭul a, puon ṭha tak sil a ṭul bawk a, a hmun indika hrizawla fe a ṭul bawk a nih. Insilfai thienghlimna vawng tlat ringtuhai ta dingin, taksa le lungrila, taksa le thlarauva, lang thei ram le sungril lang thei naw rama khawm ni sienla, thienghlim taka khawsakna le thienghlim taka umna hi Pathien hmaa ei fe hmaa ei thaw ding poimaw tak a nih. Sahriek innal, thlarau thienghlima inthuom. Mani tieng dit dan ni ta lem lova, thlarau i dit dana kal chawi a poimaw tak zet. Puon ṭha tak sil, khawvel ena ding khawmin, chang dan, nun dan mawi, khawvel ena ding khawmin, mi thienghlim le mi fel, khawvel ena ding khawmin a mawi hi a poimaw tak zet el a nih. Chu chu thilhai chu Ruthi khawmin Boaz kuoma a fe hmain a thaw a nih. Hrizawla a hmuna indik taka biekin lampuia, biekin pana fe a, hmun danga peng a ni naw a. A hmun indik tak luta, a hmun indik taka va fena a khan Pathien beiina ṭhuoi lutin ei um hlak a nih. Chu chu leiin ringtuhai chu Pathien hmabula ei fe a, Pathien malsawmna tlan ding amanih, Pathien beiina luta, Pathien thil neihai inṭawmpui le chenpui dinga kal ei chawi ding pha pha chu insukthienghlim, insukfai, taksa le lungril thlarau tieng panga insukthienghlim, Sahriekin lal thlarauva inthum a, Pathien dit dana kal chawi a, pu tieng lang thei rama khawm dit um le ṭha inlanga kal chawi a, a hmun indik taka Pathien ei zawng pha chun, Pathien bei ina chun ṭhuoi lutin um ei ta. Pathien chu chu taka chun a to ngai naw a nih. A poimaw tak zet el a nih. Chu chu ei hei hriet tlat dinga dit um a nih. Chuleiin Pathien maicham hma bula, Pathien maicham hma ei tlu lut hman, nang le keiin suol inthim tisa mizie eini tieng panga um hi ei sie hmang hmasat a ṭul a. Chuong ang ringtuhai kuoma chun, hieng neka ṭium hri hung inleng sien khawm Pathien chu to naw ni a. Ṭampui hung tla sien la khawm Pathien chu chu taka chun to naw ni a. Suol thimpui zingin mi tum velin, min hul vel sien la khawm Pathien chu to naw ni a. Mihai endawng le hmusit ni hlakin la khawm Pathien chu to ngai naw ni. A ropui de aw. Chuong ang ringtuhai chu vawizan huna hin ni thei inla nuom a um tak zet a nih. Pathien chu eini tienga to ṭawk ṭawk lo dingin siem hlak ei tiu. Chang 17-na khan, bung 3 chang 17-na khan, hi barli efa 6 hi a mi pek a, i tarpinu kuoma chun kut ruokin fe der naw rawh, a ti a nih, a mi ti a nih, a ta. Chun ama chun, ka naunu, ieng angin am thil a hung um ding i hriet hma chun um el rawh. Vawisun nia hi thil hi a thaw zo hma kha chun ama chu a to el awm si naw a. Ei Pathien chun bul a mi ṭan pek a. Ei Pathien chun ei ta dingin lampui a mi sat pek a. Sandam ei ni theina ding lampui a mi sat pek a. Chatuon nun ei nei theina ding le chatuona ama le cheng hmun khat thei dingin lampui a mi siem pek a. A bul a mi ṭanpui ta lei hin, a tawp a mi tlungpui ding a nih ti hi ring ngam ei tiu a. Chu lampui kar laka chun ringtuhaiin Pathien to vela sawisak lo dingin eini tieng panga ei hringnun hi iengtik lai khawmin ei siem fel, ei inenkawl, kal chawina indika kal chawia, kal ei chawi hi a poimaw tak zet a nih. To vel lo dinga siem theitu chu nang le kei ei nih, ei ti ta kha. Chuleiin Pathien nang le kei tieng panga a hmel ei hmu ta naw a, a to va, a ri a ret a ei hriet a ni chun, vawizan huna hin eini tiengin en fel ei tiu a. Chu Pathien danglam ngai lo chu eini tieng a hung ṭawng suok ding a nih. A hmel a min hmutir ding a nih. A thilthawtheina a min neitir ding a nih. Khawvelin mi tum velin, suolin mi hne tumin ieng angin ṭhang lain, ei taksa mi sukchau hlak sien la khawm, beiin Pathien maksana, khawvel tieng panga tlansan lova, ringum taka ei chel a ni phawt chun, Pathienin a mi tosan el naw ding a nih, ti hi Pathien thua chieng takin ei hmu a nih. Chuleiin Boaz khawm chun Ruthi lampui a sat pek ta leiin, in tienga a tarpinu le an fak ding a tlawna inkirtir ta loin an hawntir ta leiin, lampui a sat pek ṭan ta a. A laibung bul tak pa chu va be pekin, a laibung bul tak pa chun an tlan thei ta naw ding a nih ti a hril leiin, a dawt ama chun an tlan a. Ruthi chu nuhmeiin a nei a. Ama a inthawkin chi thla ropui tak a hung suok a nih. Pathienin nang le kei bul a mi ṭan pek ta leiin, a tawp a min tlun ding a ni leiin, Pathien pan hlak ei tiu a, Pathien kuoma tlu lut hlak ei tiu a, Pathien ta dingin ei lungrilhai hawng hlak ei tiu a. Chu hmuna chun Pathien mi tosan naw ngat a ta. Ei chan, ei pal ram ta, ei fe khel ram ta neka ram inhawi lem le ram ropui lema Pathien chun a mi la ṭhuoi lut nawk ding a nih. Chu hmuna chun Pathien a min tlun ngei ding a nih. Nang le keia inthawk hin Pathienin ropui takin thil a la thaw ding a nih ti hi chieng takin hmu thei dingin a um a nih. Natna nang le keia tieng panga ṭium em em a lo tlung el thei. Mi tam tak chun Pathien ringsanin damna an chang a nih. Chu laia entirna ka zuk hril nuom zawk chu, South India Bible kan chuk lai, kan hotupa pakhat chu a taksa ama tieng panga a hrisel naw ve hlak a, a dam naw hlak a. Amiruokchu, voi khat chu kan hang pan a, a damnaw leiin kan hang kan a. Chu taka a thil lo hril chu, damdawi fak am, doctor-a i rawn am tia kan hei indawn chun, damdawi a fak naw thu a hril a, doctor-hai a rawn naw thu a hril a. An le damdawiin iengtin am, damdawi fak naw chun iengtin am dam i ta tia kan hei indawn chun, tuisik hi ka damdawi a nih. Tuisik thienghlim tak hi ka lak a, Pathien kuoma kan hlan a, ka ṭawngṭai a. Lalpa, hi hi damdawiin mi hmang pek rawh. Ka taksa sunga hin ieng natna am a um ti ka hriet naw a, ieng hriin am a mi bawm ti ka hriet naw a, amiruokchu hi damdawiin mi hmang pek rawh ka ti a, kan hlan a, ka dawn a, ka dam a nih a ti chu. Pathien ring zotuhai ta ding chun tuisik khawm damnain an chang a, damdawiin an chang thei a nih. Pathien ringtu tak takhai ta dingin ama a damna hi an tlan phak hlak a nih ti hi chieng takin hmu theiin a um a nih. Einihaiin Pathien malsawmna dam, Pathien hmel dam, Pathien rawl dam hmu lova ei lo um a ni chun, hre lova ei lo um a ni chun, Pathien tieng panga ei ringna hi ringna tak taka ei ringna ni lova, bava ringna amanih, lemchang ringna amanih, langthei rama mihai ta dinga ringtu ni fawm nuomna le a ringna ang mei mei amanih a lo ni el thei a nih. Pathien ringtu tak takhai ta ding chun Pathienin hmangruoa i hmanghai ruok chu thil tlawm tak takhai hmangruoin a hmang pek hlak a nih. Chu chu Pathien in, Pathien bei ina luthai an tlan hlak. Pathien malsawmna le Pathien thilthawtheina an tlan hlak chu a nih. Chuleiin vawizan huna ringtuhai popo, a thu ngaithlatuhai khawmin, nang le keia Pathien to ṭawk ṭawk lo dingin siem ei tiu a. Nang le keia Pathien hi to ṭawk ṭawk lo dingin in um tir ei tiu. Chu ding chun mawphurna len tak ei nei a nih. Eini khawmin thaw ding ei nei ve a nih ti hi ei hriet tlat nuom a um a nih. Chuleiin Pathien to ṭawk ṭawk lova siem theitu ei ni leiin, ei thaw ding thaw ngei ta, ei thawna hmun peia chun Pathien a to naw ding a nih. Chu hmun chu, chu rama chun ei leng a, chu rama ei khawsak a, ei nuna Pathien to lova, ei rama Pathien to lova, ei kohrana Pathien to lova, ei insunga khawm Pathien to ṭawk ṭawk lova a um theina dingin ringtuhaiin vawizan huna hin ei hringnuna insutin kalchawi dan indik le hraw ding maksan dinghai maksan ngama, inthum dan ding le kalchawi dan dinghai ei Pathien dit dan ang taka kal ei chawia ei um theina dingin Pathienin a thu ei renga ta dingin a thar takin mal mi sawm thar pek raw se. Amen. Nunghak Grace Ramhlunmawi inpakna hla inhlan dingin ko nawk ei ta, chu zoa ṭawngṭainain ei hun ei suktawp ding a nih. Lalpa chu ama nghaktute ta a ṭha a, a ti thlawn ngai lo. Lalpa chhandamna ropui beiseia nghak veng veng chu a ṭha a nih. I um dan tur chu Lalpa chunga nghat la, ama chu ring la a ti vek a. A thutiam ropui taka chuanin Lalpa chu a tlai ve ngai lo va sin, a hun tak a a lo thleng ṭhin. I awm dan tur chu Lalpa chunga nghat la, ama chu ring la a ti vek a. A thutiam ropui taka chuan innghat zelin i mamaw a pe zel ang che. A thutiam ropui taka chuan innghat zelin i mamaw a pe zel ang che. Lalpan ropuina chang raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, vawizan huna hai i thu le i hla haia i mi pawl leiin lawmthu kan hril che a. I thu le i hla inhlana umhai chu Lalpa, ngaithlatuhai po po ta ding le inhlantuhai ta ding khawmin Lalpa nangin mi sukhring thar pek dingin kan hung ngen che a nih. Vawizan hun chen chena i ropuizie keini fe thlenga i lei puong hi lawm kan ti tak zeta lawmthu kan hril che. Ringtuhai hi nangma intotir lova, nangma chu kan ta dinga iengtik lai khawma inpeisa i um zing ang hin, Lalpa keini khawm nangma ta dinga inpeisa kan um zing theina ding le nangma remruot dana innghata kal chawia hun kan hmang theina dingin kan lungril kan ngaituona kan hringnahai nangin mi siem thar pek a, nangin mi ṭhuoia mi enkawl tlat dingin kan hung hni che a nih. Lawmthu hril pumin chuonghai chu sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che.